Manipur Amateur Kho Kho Association Makamadi Thobal District Kho Kho Association Tapkani Meeting Makada Sangaiyumpham Part 2 da Laiba Brilliant English School na sinduna 15 days summer Kho Kho coaching camp ama ngasidagi Laukhongpat Lampakta Haudokre 15 days summer Kho Kho coaching camp adu haudokpagi thoramda Khangabo Kendragi MLA Okram Surja Kumar Singh na athoiba mithunglen Brilliant English School gi principal MD Ahmad Khan na thoramapu Diaso Thobal Deven Moirangthem Administrative Committee Sangaiyumpham Part 2 GP gi nominee chairperson MD Wahidur Rahman Sangaiyumpham Jila Parishad ki hanagi member MD Hibjur Rahman Elais Angau Makagi General Secretary su oiriba Kho Kho Federation of India gi Vice President M Madhusudan Singh Tatkagi President Okram Budhi Singh Makagi Chairman L Manau Singh Treasurer H Koireng Singh Maisdagi President MD Fakruddin Amadi Secretary MD Naziruddin na akhanaba mithunglen singoina sarukya ki Thawramadugi sarukama oina Maka State Kho Kho coach MD Majid Khan dasu association asigi maiki digi appreciation certificate amasu khutsinna ki different event Olympic games mayam ama encourage to bidana kungang da salaga masigumba to biba haibase Manipur gi amasung maige asung bidi yamna chokthok sani ngai ni haiduna ahan bada thamjari karigi no haiba matamda sanaroi afaba talented weba sanaroi puthokpa mayam sing Manipur international thak ta putho ise sigumba unknown hype tare sports lover mayam sanaba makal mayam bu bukan mayam kundangi interior manung sangjalaga hona biriba mayam sing